Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Al-Hikayah, dhinèng carèta, ats-tsalitsatu, sè nomer tello' panèka Al-Hikayah. Al-Hikayah, dhinèng carèta, ats-tsalitsatu, sè nomer tello' panèka Hikayah. Fis sabri, bhender? È dhâlem ajellassaghi sabbhâr. Fis sabri, è dhâlem ajellassaghi sabbhâr, inda talabil ilmi, è dhâlem nalèkana nyarè èlmo. Inda talabil ilmi, è dhâlem nalèkana nyarè èlmo. Fis sabri, è dhâlem ajellassaghi sabbhâr. Inda talabil ilmi, è dhâlem nalèkana nyarè èlmo. Carèta sè nomer tello' menjelaskan sabar dalam mencari ilmu. Lakar syarat nyarè èlmo dâri Imam Syafi'i bâdâ ennem. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'unbika anha bi bayani tuqatin wa hirsin wa kibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadzin wa tuli zaman. Dzaka'un wa hirsun wastibarun, sabbhâr. Jadi sabbhâr jiyâ wajib. Sabbhâr dalam mencari ilmu hukumnya wajib. Sabbhâr dengan pelajaran, sabar dengan apa, guru, sabar dengan keadaan. Sabbhâr, serba sabbhâr. Sabbhâr ketika ngapallaghi, sabbhâr ketika belajar, kabbhi kudu sabbhâr. Apa, sabar ketika berkhidmah terhadap guru, semua. Jalasa, alèngghi, Ibnu Hajarin, bhâsa Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ibnu Hajarin, bhâsa Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ibnu Hajarin, bhâsa Ibnu Hajar Al-Asqalani. Khamsa sanawatin, è dhâlem lèma' pan-bârâmpan taon. Wa huwa, halè dhinèng Ibnu Hajar. Jalasa, alèngghi, Ibnu Hajar, bhâsa Ibnu Hajar Al-Asqalani. Bâri' Al-Asqalani. Karena Ibnu Hajar bâdâ dua. Bâdâ Ibnu Hajar Al-Haitami, bâdâ Ibnu Hajar Al-Asqalani. Jalasa, alèngghi, Ibnu Hajarin, bhâsa Ibnu Hajar Al-Asqalani, khamsa sanawatin, è dhâlem lèma' pan-bârâmpan taon. Wa huwa, halè dhinèng Ibnu Hajar, mulazimun, panèka orèng sè nettepin, mulazimun, panèka orèng sè nettepin, nettepin lil masyayikhi, dâ' pan-bârâmpan ghuru. Lil masyayikhi, dâ' pan-bârâmpan ghuru. Lam yata'allam, ta' ajhâr pasèra Ibnu Hajar. Harfan, dâ' sèttong huruf, wahidan, sè sèttong ponapa harf. Lam yata'allam, ta' ajhâr pasèra Ibnu Hajar, harfan, dâ' sèttong huruf, wahidan, sèttong ponapa harf. Dhâddhi, carètana Ibnu Hajar Al-Asqalani selama 5 tahun selalu bersama guru-gurunya. Tapi beliau tidak belajar satu huruf pun. Wa jaa, bân dâteng. Bân acabis, maksudnya. Wa jaa, bân acabis pasèra Ibnu Hajar ila syaikhihi, dâ' ka ghuru Ibnu Hajar. Yauman, è dhâlem sèttong arè. Yauman, è dhâlem sèttong arè, faqala, maka adhâbu. Pasèra syaikhihi, yâ. Lahu dâ' ka Ibnu Hajar. Faqala, maka adhâbu pasèra syaikhihi lahu dâ' ka Ibnu Hajar. Adhâbu, "Atadri," dâ' lafal atadri. Ma'nana, "Atadri," apa napa onèng pasèra sampèyan. Atadri, apa napa onèng pasèra sampèyan. Suatu saat Ibnu Hajar Al-Asqalani sowan terhadap gurunya. Kemudian gurunya berkata terhadap beliau, "Wahai Ibnu Hajar, apakah engkau tahu ini apa?" Qala. Adhâbu pasèra Ibnu Hajar. Qala, adhâbu pasèra Ibnu Hajar. Adhâbu, "Na'am, èngghi." Ya, saya tahu. Qala, adhâbu pasèra syaikhihi. Qala, adhâbu pasèra syaikhihi. Faisal ta' bherrâs. Kita panas. Qala, adhâbu pasèra syaikhihi, "Hadza," dhinèng panèka bhârâng. "Hadza," dhinèng panèka bhârâng, "hablun," panèka apa? Tampar. "Wa hadza," bân dhinèng panèka bhârâng, "ason," panèka tongket. "Wa hadhihi," bân dhinèng panèka bhârâng, "ason," panèka tongket. "Hadza," dhinèng panèka bhârâng, "hablun," panèka tampar, "wa hadhihi," bân dhinèng panèka bhârâng, "ason," panèka tongket. Gurunya berkata terhadap Ibnu Hajar, "Ini adalah tali dan ini adalah tongkat." Apa kata gurunya terhadap Ibnu Hajar? "Idhhab," berangkat pasèra sampèyan. "Idhhab," berangkat pasèra sampèyan. "Wahtatib," bân nyarèya kaju pasèra sampèyan. "Wahtatib," bân nyarèya kaju pasèra sampèyan. "Idhhab," berangkat pasèra sampèyan. Ada sè ghi'-ghi', ada bânnya', ada. Cerita-cerita gede aja. Aja untuk bahan sè untuk pidato, untuk bahan sè untuk ceramah. Bânnya' cerita. Bahan-bahan sè untuk pidato lagi, insya Allah. Bânnya' dia. Itu cerita dia. Sè penting cerita gede, sè penting. "Idhhab," berangkat pasèra sampèyan. "Wahtatib," bân nyarèya kaju pasèra sampèyan. "Au ir'a," otabâ ngowana pasèra sampèyan. Au jiyâ ma'nana otabâ, ir'a ngowan ma'nana. "Au ir'a," otabâ ngowana pasèra sampèyan. "Laka," è ka'dinto sampèyan, "ghanaman," dâ' kembi'. "Ghanaman," dâ' kembi'. Kamu tahu ini apa, Ibnu Hajar? Iya, tahu, Guru. Ini adalah tali, ini adalah tongkat. Kamu pergi saja, pulang saja, ada dua pilihan. Cari kayu atau mengembala kambing. Apa can ghurun, "Ammal ilmu," anapun dhinèng ilmu, "falaisa," maka tadâ' ponapa ilmu, "laka," panèka ka'dinto sampèyan. "Ammal ilmu," maka anapun dhinèng ilmu, "falaisa," maka tadâ' ponapa ilmu, "laka," panèka ka'dinto sampèyan. "Anta," dhinèng sampèyan, "fiyya," è dâlem kaulâ. Bânnè fi, yâ. Fiyya, è dâlem kaulâ. "Anta," dhinèng sampèyan, "fiyya," è dâlem kaulâ, "tatlubu," panèka nyarè pasèra sampèyan. "Al-ilma," dâ' ka ilmu. "Al-ilma," dâ' ka ilmu, "mundzu khamsi sanawatin," è dâlem masana lèma' pabârâmpa taon. "Mundzu khamsi sanawatin," è dâlem masana lèma' pabârâmpa taon. "Mundzu khamsi sanawatin," è dâlem masana lèma' pabârâmpa taon. "Wa ma ta'allamta," bân ta' ajhâr pasèra sampèyan, "syai'an," dâ' ka bhârâng. "Wa ma ta'allamta," bân ta' ajhâr pasèra sampèyan, "syai'an," dâ' ka bhârâng. Jadi Ibnu Hajar oleh gurunya, Ibnu Hajar Al-Haitami oleh gurunya dikasih pilihan antara apa? Antara tali dan tongkat. Kalau pilih tali berarti suruh cari kayu. Kalau pilih tongkat berarti suruh mengembala kambing. Apa kata gurunya? "Ammal ilmu falaisa lak," kamu tidak bisa untuk mencari ilmu karena selama kamu mondok, nah, selama kamu mondok kepada saya selama 5 tahun tidak pernah belajar. Jadi sè nyaman la nyarè kaju la, otabâ mon bi' sè dhuli molè bilang. Ana ajhâr sè. Fadzahaba, maka berangkat Ibnu Hajarin, pasèra Ibnu Hajar. Dhâddhi sareng kèyaèna soro nyarè kaju, otabâ mon bi' bhâi. Iyâ, ya. Fadzahaba, maka berangkat Ibnu Hajarin, pasèra Ibnu Hajar. Fadzahaba, maka berangkat Ibnu Hajarin, pasèra Ibnu Hajar. Fadzahaba, maka berangkat Ibnu Hajarin, pasèra Ibnu Hajar. Walamma marra, bân è dhâlem samangsana lèbât pasèra Ibnu Hajar. Walamma marra, bân è dhâlem samangsana lèbât pasèra Ibnu Hajar. Lut. Mana? Walamma marra, bân è dhâlem samangsana lèbât pasèra Ibnu Hajar. Fi thariqihi, è dhâlem parjhâlânanna Ibnu Hajar. Fi thariqihi, è dhâlem parjhâlânanna Ibnu Hajar. Ala bi'rin, tapangghi kalabân somor. Ala bi'rin, tapangghi kalabân somor. Walamma marra, bân è dhâlem samangsana lèbât pasèra Ibnu Hajar, fi thariqihi, è dhâlem jhâlânna, parjhâlânanna Ibnu Hajar. Ala bi'rin, tapangghi kalabân somor. Wan nasu, halè dhinèng manossa. Wan nasu, halè dhinèng manossa, yat'abuna, panèka paya, malarat. Yat'abuna, panèka malarat pasèra nas. Fi ikhrajil ma'i, è dhâlem makalowar aèng. Fi ikhrajil ma'i, è dhâlem makalowar aèng. Kemudian ketika Ibnu Hajar berjalan, ternyata bertemu dalam perjalanannya orang-orang lagi di sumur, susah payah untuk mengeluarkan air. Lahadha, maka alèrèk pasèra Ibnu Hajar. Lahadha, maka alèrèk. Jadi orang-orang lagi ingin mencari air. Cerita aja. Lahadha, maka alèrèk. Otomatis kan mon nyarè aèng orèng kan ngalè, gina. Ngalè pakai tampar, bâdân. Terus bâtona èpakatas, bâdân, terus, terus kan. Èlèrèk bi' Ibnu Hajar. Orèng cè' malarra sè nyarè aèng sè aghâbây somor, bâdân. Lahadha, maka alèrèk pasèra Ibnu Hajar, annal hibbala, dâ' saongghuna pambârâmpan tampar, qad qata'at, panèka ongghu-ongghu ngibâ. Tapè bhâsa aslina qata'a jâ megghâ', bhâsa aslina. Tapè ma'na morta ngibâ. Ponapa al-hibbal, al-hajara, dâ' ka bâto. Qad qata'at, panèka ongghu-ongghu ngibâ. Ponapa, apa nyamana? Al-hibbal, al-hajara, dâ' ka bâto. Fata'ajjaba, maka kasambu' pasèra Ibnu Hajar. Fata'ajjaba, maka kasambu' pasèra Ibnu Hajar. Di jalan Ibnu Hajar ketemu orang lagi menggali sumur mencari air. Terus yang dibuat alat untuk menarik batu dari dalam itu adalah tali. Paham? Kemudian Ibnu Hajar takjub, heran. Loh, bâto èghibâ bi' talè. Wa qala, bân adhâbu pasèra Ibnu Hajar, "Al-hablu yaqta'ul hajar." Al-hablu, dâ' ka lafat al-hablu ila akhirih. Ma'nana al-hablu dhinèng tampar, yaqta'u panèka ngibâ ponapa al-habl, al-hajra dâ' ka bâto. Wa qala, bân adhâbu bhâsa Ibn Hajar, al-hablul ila akhirih, dâ' lafat al-hablu ila akhirih, ma'nana al-hablu dhinèng bâto, yaqta'u panèka abhâkta ponapa al-habl, al-hajara dâ' ka bâto. Nyapo'. Al-hablu dhinèng bâto sè nomor 2. Alladzi ropana al-habl minal qutni sè dâri kapas. Yaqta'u panèka bisa ngibâ ponapa al-hablul ladzi minal qutni, ya. Yaqta'u panèka bisa ngibâ ponapa al-hablul ladzi minal qutni al-hajara dâ' ka bâto as-sulba sè ghârrâ ponapa al-hajar. As-sulba sè ghârrâ ponapa al-hajar. Nyapo'? Nyapo', nah? Mancèng. Khusyuk. Hah? Apa sih ini? Hah? Pakai tabu. Khusyuk. Al-hablu dhinèng bâto alladzi ropana al-habl minal qutni sè dâri kapas. Yaqta'u panèka bisa ngibâ ponapa al-hablul ladzi minal qutn al-hajar dâ' ka bâto as-sulba sè ghârrâ ponapa al-hajar. Kemudian Ibnu Hajar ta'ajjub, heran. Loh, ini batu bisa membawa apa? Tampar atau apa? Tali bisa membawa batu. Sedangkan tali, kata Ibnu Hajar, tali kan terbuat dari kapas, bisa membawa batu yang sangat keras. Rasanya ya. Jadi Ibnu Hajar agruming kadhibi', arè talè dâri kapas, bisa ngibâ. Kan talè dâri kapas, kan? Kèng karo apa? Apa? Kumpulan yang begitu dâri talè. Arè dâri kapas asli. Talè lo dâri kapas. Arè talè dâri kapas, bâdâ talè sè anu lo. Nah, kadhi arowa napa nyaman? Sibel. Salengnga sibel. Arè dâri kapas, ya. Paham? Arè talè dâri kapas bisa ngibâ bâto sè ghârrâ. Orèng-orèng ajâwâb, faqalu, maka adhâbu pasal nas. Faqalu, maka adhâbu pasal nas. Marèng kita dhu ngoncèng, ngoncèng nas deh. Dhu ngoncèng dena, naik ke atas. Faqalu, maka adhâbu pasal nas, adhâbu ala dawam ila akhirih. Maknana ala dawam, ya lawas. Ca'na Madhurâna, ya bilang emba'. Mon tampar bisa ngibâ bâto. Ma' ghuru heran. Jhân manossa, jhân orèng sè laèn, ya bilang emba' tampar bisa ngibâ bâto, jâ. Iyâ, ca'na Arab, ala dawam yaqta'ul habl al hajar. Ala dawam, ya bilang emba'. Ca'na Madhurâna, ya. Atas saterrossa, dia maksudnya. Ala dawami, atas saterrossa. Mon ca'na Madhurâna, ya bilang emba'. Jauh dia. Yaqta'u ngibâ al-hablu ponapa habl al-hajar dâ' ka bâto. Ya wis lawas lah. Apa? Tali bisa membawa batu. Can orèng la, ya ma' ghi' heran bhâi, jhâ' rèng lem-lem tali bisa ngibâ bâto. Cuman Ibnu Hajar tuh mikirnya kapas dari apa? Tali dari kapas bisa membawa batu yang keras. Can orèng sèttong, ya bilang emba', mon tali bisa ngibâ bâto. Ma' ghuru heran satèya, satèya. Orèng ro pikirnya cuman ya tali tok, ya. Tapi Ibnu Hajar pikirannya kan terbuatnya dari apa? Hal yang sangat lembut, kapas, bisa membawa sesuatu yang, nah, keras. Qala, adhâbu bhâsa Ibnu Hajar. Wa 'ala dawami, bân apa maknana, Guru? Bân atas saterrossa, yaqta'u, bisa ngibâ. Al-ilma, dâ' ka ilmu, Ibnu Hajarin, bhâsa Ibnu Hajar. Wa 'ala dawami, bân atas saterrossa, yaqta'u, bisa ngibâ, al-ilma, dâ' ka ilmu, Ibnu Hajarin, bhâsa Ibnu Hajar. Wa 'ala dawami bân attas saterrossa yaqta'u bisa ngibâ al-ilma dâ' ka ilmu Ibnu Hajarin pasèra Ibnu Hajar. Oh, akhirnya ketika Ibnu Hajar melihat tali yang terbuat dari kapas, kemudian bisa membawa hal yang keras seperti batu, terus orang-orang mengatakan, ya, apa, ya sudah dari dulu yang namanya, apa, tali bisa membawa batu. Pas Ibnu Hajar ngoca', "Iyâ mon dâ' iyâ." Nah, dia maksudnya, "Iyâ mon dâ' iyâ, padâ sèngko' makè la budhu kadhi' dhiyâ bisa ngibâ ilmu." Jadi, ceritanya Ibnu Hajar bânnya'. Ibnu Hajar sè pertama, Ibnu Hajarin, anak laki-lakinya batu, anak lakè'en bâto, Ibnu Hajar. Jadi, Ibnu Hajar dalam cerita yang lain, di satu versi, ada satu versi cerita, lu mau resina cerita. Jadi, cerita yang di sini Ibnu Hajar mondok selama 5 tahun, tidak belajar dan tidak tahu apa-apa. Akhirnya sama gurunya diberi pilihan antara apa? Tali atau tongkat. Kalau pilih tali, silahkan cari kayu. Pilih tongkat, silahkan mengembala kambing. Akhirnya Ibnu Hajar, walhasil Ibnu Hajar sesuai dengan perintah gurunya, dia pergi. Di jalan ternyata Ibnu Hajar, apa, bertemu dengan orang yang lagi menggali sumur, susah payah untuk mendapatkan air. Apa? Oh, apa? Susah payah untuk mendapatkan air. Akhirnya Ibnu Hajar punya pikiran, lah ini ada apa? Ada tali bisa membawa batu yang keras. Sedangkan tali tadi terbuat dari kapas, sesuatu yang lembut bisa membawa sesuatu yang keras. Terus orang-orang mengatakan seperti ini, "Ya lawas Ibnu Hajar. Yang namanya batu bisa dibawa dengan tali." Akhirnya Ibnu Hajar berkata, "Ya mon dâ' iyâ," kan dia. "Ya mon dâ' iyâ seorang Ibnu Hajar, seorang Ibnu Hajar, orang saya yang bodoh, bisa akan membawa ilmu." Jadi semangatnya Ibnu Hajar dalam satu cerita dengan orang yang membawa apa? Ya, tali membawa batu. Neng sèttong cerita polè Ibnu Hajar dâ' iyâ. Jadi Ibnu Hajar neng sèttong cerita polè ketika di pondoknya Ibnu Hajar sudah paling bodoh. Jadi Ibnu Hajar terkenal dulu, santri yang apa? Santri sè, apa nyaman? Sè tekun, yang tekun belajar, cuman santri yang paling bodoh. Jadi Ibnu Hajar ini santri yang paling tekun, tapi cuman santri yang paling bodoh, ngapalin nggak bisa, mahamin kitab nggak bisa. Cuman tekun belajar terus Ibnu Hajar. Akhirnya putus asa Ibnu Hajar pulang. Dalam ceritanya pulang, ketika pulang di perjalanan hujan, berteduh di gua. Ada gua, Ibnu Hajar berteduh. Sudah berteduh Ibnu Hajar di satu gua, ternyata ada tetesan air. Ada tetesan air, dengan pelan-pelan air menetes satu, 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 sampai membolongin batu. Akhirnya Ibnu Hajar punya pikiran, "Lah, ini air lembut, tapi ketika istiqomah meneteskan batu, batunya berlubang." Jadi arè aèng lembut. Tapè bâto sè ètetessin aèng apa? Bâto sè ètetessin aèng sè lembut, sè ghârrâ bâto. Bâto ghârrâ, aèng lembut. Tapè mon bân arè ètetessin, alobâng di-budi. Akhirnya Ibnu Hajar burung sè molèya. Lah, rèng engko' kan budhu. Tapè engko' mon istiqomah, asal istiqomah pastè bisa. Akhirnya Ibnu Hajar palèman. Apa? Abâli polè ka pondhuk, belajar polè, semangat polè, terus sabbhârraghi untuk belajar, terus makè budhu makè ta' bisa, akhirnya dhâddhi Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ibnu Hajar Al-Asqalani rèya andi' morèd nyamana Zakaria Al-Ansori. Zakaria Al-Ansori rèya andi' morèd nyamana Ibnu Hajar Al-Haitami. Padâ hebat kabbhi. Gitu, Pak? Dhâddhi Ibnu Hajar Al-Asqalani andi' morèd Zakaria Al-Ansori. Zakaria Al-Ansori rèya andi' morèd Ibnu Hajar Al-Haitami. Dhâddhi morèdda, morèdda polè orèng ulama sampè' andi' julukan Syaikhul Islam. Syaikhul Islam rèya julukan di ilmu akademi ilmu Islam palèng tèngghi ilmu. Nah, iyâ. Bahkan ketika Zakaria Al-Ansori, apa, ètanya'aghi, ètanya'aghi apa? Lima apa? "Limadza kunta aliman hatta syaharta bi Syaikhil Islam?" Zakaria Al-Ansori ètanya'aghi bi' orèng, "Limadza kunta aliman hatta syaharta bi Syaikhil Islam?" Arapa sè dâ' ma' alim sampè' sè dâ' masyhur terkenal kalabân julukan Syaikhul Islam? Cè' songnya setia Habib Salim julukanna Sultanul Ilm, Sultanul Ilm rajâna ilmu. Syaikhul Islam nè è attas iyâ polè. Apa jawaban Zakaria Al-Ansori? "Li'anni duqiqtu bainal hajaraini." Engko' rè diapit di antara dua bâto. Apa dua bâto maksudnya? Andi' morèd Ibnu Hajar Al-Haitami, andi' ghuru nyaman Ibnu Hajar Al-Asqalani. Padâ lem-alem kabbhi. Morèdda alem, ghuruna alem. Dhâddhi mon ngajhârâ harus belajar, mon ngajhiyâ harus belajar kèya. Mangkana dhâbuna ulama, syarat rèng alem rè duwâ', andi' ghuru alem, andi' morèd alem. Mon karo ghuruna alem, morèd alem, berarti kita alem. Kita. Arèya morèd kadhi' sè dhâri. Dhâddhi syarat rèng alem rè duwâ', ghuruna harus alem, morèd harus alem. Akadhi Zakaria Al-Ansori, Zakaria Al-Ansori andi' ghuru nyaman Ibnu Hajar Al-Asqalani, alem, allamah. Andi' morèd nyaman Ibnu Hajar Al-Haitami, alem, allamah kabbhi. Nah, jârèya rèng alem ongghu. Wes. Dhâddhi rèng alem rè Mbah Maimun. Mbah Maimun rèng alem allamah. Andi' ghuru Sayyid Alawi Al-Maliki. Andi' morèd Gus Baha. Sè Paddhâng kèra. Dhâddhi alem. Mbah Maimun alem. Ghuruna alem, morèdda alem. Sè laènna kita. Kata Gus Baha rè kita, kèna, karo ghuru tok sè alem. Modâ kita temmo. Terus. Faqalu, gimana? Wa qata'a bân abhâkta. Pasèra Ibnu Hajar hudakal ilm. Radhiya, moghâ-moghâ ridha Allahu, pasèra Allah, anhu, dâ' ka Ibnu Hajar. Wa ardha, bân moghâ-moghâ ngaridho'an pasèra Allah, hu, dâ' ka Ibnu Hajar. Akhirnya Ibnu Hajar dengan semangatnya, beliau mampu membawa ilmu sambi andi' kitab nyaman kitab Shahiba Fathil Bari, apa? Nyaman kitab Fathil Bari. Jelassaghi kemarin. Wa asbaha, bân dhâddhi, al-imamu, pasèra Imam Ibnu Hajar, al-hafidhu, sè hafal hadis, pasèra al-imam Shahiba Fathil Bari, panèka orèng sè andi' kitab Fathil Bari. Shahiba Fathil Bari panèka orèng sè andi' kitab Fathil Bari. Fathul Bari jiyâ syarahna Sahih Bukhari. Ah, Bukhari, ya. Fathul Bari jiyâ, Fathul Bari jiyâ berapa? Berapa juz, ya? 18 juz, ya? Iyâ, iyâ. Tunggu, 18 juz. Ajo, Fathul Bari, Syarhu Sahih Bukhari. Ibnu Hajar Al-Haitami, Al-Asqalani. Ento tao sè dhekereng deh. 18 juz. Nah, ya, Fathul Bari. Tao sè? Apa? Karang na. Ini bâbâ aja, bâbâ Bungkiri. Fathul Bari. Aja karang aja. Masih kocak, Shahiba Fathul Bari, panèka orèng sè andi' kitab Fathul Bari, iyâ Fathul Bari ta. Bânnè Fathul Bari kancana sèdhâr bânnè. Kan Fathul Bari, Fathul Bari. Terus. Alladzi, ropana kitab, qala sè adhâbu, fihi, è dâlem alladzi, al-ulama, pasèra pamolopana ulama. Alladzi, ropana kitab, qala sè adhâbu, fihi, è dâlem alladzi, al-ulama, pasèra ulama. Apa dhâbuna la hijrata ba'dal fathi? La hijrata, tadâ' apinda panèka maujud ba'dal fathi, saamponna kitab Fathil Bari maksudnya. Ba'dal fathi, saamponna kitab Fathil Bari. Yakni ngarebbhâghi pasèra ulama fi thalabil ilmi, è dâlem nyarè èlmo. Fi thalabil ilmi, è dâlem nyarè èlmo. Jadi, tak usah ada pindah kitab, tidak usah berpindah-pindah kitab kalau sudah membaca Fathul Bari. Sangkèng Fathul Bari rèya luas. Nah, sè sareng Sahih Bukhari. Sè sareng Bulughul Maram, Sahih Bukhari sè sareng. Sè sareng Ibnu Hajar. Alim. Ka'anna, maka dhâbuna ulama, sampè' ulama adhâbu dhâ' iyâ, man, dhinèng pasèra orèng. Indahu, sè bâdâ è sandhingnga man. Man dhinèng pasèra orèng indahu sè bâdâ sandhingna man Fathul Bari, panèka kitab Fathul Bari. Man dhinèng pasèra orèng indahu sè bâdâ dâlem sandhingna man Fathul Bari, panèka kitab Fathul Bari, ka'anna fi baitihi, akantha-kantha saongghuna panèka è dâlem romana man. Ka'anna fi baitihi, akantha-kantha saongghuna panèka è dâlem romana man. Nyapo? Ka'anna fi baitihi. Ada paten coba. Paten beri. Bisa. Paten, paten. Siapa ke atas, Bobo? Bobo. Mari. Ka'anna fi baitihi. Baca, baca. Coba budi, coba budi, coba budi. Coba budi, budi. Ka'anna fi baitihi, akantha-kantha saongghuna panèka è dâlem romana man, nabiyan, ponapa nabi. Nabiyan, ponapa nabi. Bahkan ulama yang menyanjung kitab Fathul Bari sampai mengatakan, siapa orang mempunyai kitab Fathul Bari dalam rumahnya, maka seperti ada nabi dalam rumah tadi. Dâri tabakhkhurra Ibnu Hajar Al-Haitami ketika mengarang kitab Fathul Bari. Mangkana èdhâbuwâghi, "Fal ilmu," maka dhinèng ilmu. Fal ilmu, maka dhinèng ilmu. Fal ilmu, maka dhinèng ilmu. Kulluhu, èngghi sakabehna al-ilmu. Kulluhu, èngghi sakabehna al-ilmu, majmu'un, panèka èkompollaghi, fi Fathil Bari, è dâlem kitab Fathul Bari. Fi Fathul Bari, è dâlem kitab Fathul Bari. Fal ilmu, maka dhinèng ilmu, kulluhu, èngghi sakabehna al-ilmu, majmu'un, panèka èkompollaghi, fi Fathil Bari, è dâlem kitab Fathul Bari. Semua ilmu itu ada dalam kitab Fathul Bari. Ngaruh. Kabbhi ilmu jâwâ. Bâdâ è kitab Fathul Bari. Arapa kok dikatakan ilmu itu semua ada kitab Fathul Bari? Li'annahu, karena saongghuna Fathul Bari Syarhu Sahihil Bukhari, panèka syarahna kitab Sahih Bukhari. Syarhu Sahih Bukhari, panèka syarahna kitab Sahih Bukhari. Semua ilmu terkandung dalam kitab Fathul Bari. Kenapa? Karena Fathul Bari tadi adalah syarah dari kitab Sahih Bukhari. Wa utiya. Bân, wa utiya bil ilmi kulli min awwal akhiri. Wa utiya, bân èpadâteng. Pasal Ibnu Hajar Al-Asqalani. Wa utiya, bân èpadâteng. Èberri' la maksudnya. Wa utiya, bân èparèngè pasèra Ibnu Hajar bil ilmi, kalabân ilmu, kullihi, èngghi sakabehna ilmu. Min awwalihi. Min awwalihi, dâri palèng adâ'na ilmu. Min awwalihi, dâri palèng adâ'na ilmu, ila akhiri, sampè' akhèrra ilmu. Min aina, dâri ka'dimma, ata, dâteng ponapa ilmu, bihadza, kalabân panèka Ibnu Hajar. Min aina, dâri ka'dimma, ata, dâteng ponapa ilmu, bihadza, kalabân Ibnu Hajar. Jadi Ibnu Hajar dikasih karunia oleh Allah dengan diberi ilmu dari awal sampai akhir. Dari awal syarah, dari awal kitab Fathul Bari sampai akhir kitab Fathul Bari. Terus ilmu yang didapatkan beliau mensyarahin kitab Sahih Al-Bukhari sampai jadi 18, ya, 18 jilid, ah. Tunggu, lo, 18. Dari mana beliau mendapatkannya? Apa jawabannya? Bil mudawamati. Kalabân istiqomah ajhâr. Wal murabatati, bân asambhung ka ghuru. Wal murabatati, bân asambhung ka ghuru. Fala budda, maka wajib, minas sabri, dâri sabbhâr, inda talabil ilmi, dâlem nyarè ilmu. Fala budda, maka wajib, minas sabri, dâri sabbhâr, inda talabil ilmi, dâlem nyarè ilmu. Sombherra dhâri durus ketika ajhâr li Syekh Sa'id bin Musfir. Nah, wis. Dari mana Ibnu Hajar bisa mensyarhi kitab Al-Bukhari, Sahih Al-Bukhari? Dari awal sampai akhir Allah memberi karunia beliau bisa mensyarahin sampai dhâddhi 18 juz. Dengan apa? Karena beliau istiqomah belajar dan selalu rabithah sambungan dengan guru. Makanya ketika kita dalam mencari ilmu, la budda minas sabri, harus sabbhâr. Sabbhâr apa? Sabbhâr ketika belajar, sabbhâr ketika èpakon guru, sabbhâr ketika khidmah, sabbhâr kabbhi la sabbhâr, sabbhâr ketika ngapallaghi sabbhâr. Intin dhâggi' dhâddhi Ibnu Hajar Al-Haitami. Tidak ada seorang pun yang bodoh, yang ada yang malas. Tadâ' orèng rèya budhu, sè bâdâ sengka, oh, bâdâ jâ-kajâ. Nah, belajar sengka jâ-kajâ, ngapallaghi sengka jâ-kajâ. Jârèya pokokna jâ-kajâ kabbhi la. Tahajjud sengka jâ-kajâ, berjamaah sengka jâ-kajâ. Jadi dengan beberapa penyakit, bermacam-macam penyakit, obatnya cuma satu, jâ-kajâ, paksa. Wis. Jadi, jadi inspirasi Ibnu Hajar, jadi dorongan terhadap kita, jadi penyemangat terhadap kita, seorang Ibnu Hajar yang bodoh. Sampai dijulukin Ibnu Hajar. Dhâddhi budhuna èkoca' ana'na bâto. Tapi beliau dengan mudawamah wal murabithah, beliau selalu istiqomah belajar, sabbhâr ketika belajar. Karena kesabaranna, istiqomah, sareng Allah Ta'ala èparèngè ilmu, bisa mensyarahin Sahih Bukhari. Dhâddhi kitab Fathul Bari, kitab sè palèng, apa? Sè palèng diakui oleh ulama, sapa-sapa orèng sè andi' kitab Fathul Bari, neng romana akadhi bâdâ Nabi neng romana. Dhâri lengkap kitab Fathul Bari. Sapa-sapa orèng sè ampon ngaos Fathul Bari, maka ta' osa ghi' maos kitab laèn. Dhâri napa? Dhâri lengkap kitab Fathul Bari. Sampè' èpojhi, kan pojhina ulama, rè. Pojhina ulama, "La hijrata ba'dal fath," kan pojhina ulama. Ta' osa sè ngajhi kitab laèn ketika ampon maos Fathul Bari. Terros, "Man kana fi baiti," sapa-sapa orèng sè neng romana andi' kitab Fathul Bari, "fa ka'anna fi baitihi nabiyyan," maka seakan-akan neng romana bâdâ nabi. Dhâri lowasa kitab Fathul Bari. Sapa sè nyarahin? Ibnu Hajar. Sapa Ibnu Hajar? Orang yang bodoh awalnya. Dengan barokah istiqomahnya beliau, Allah angkat derajatnya, dikasih ilmu, jadi ulama sè rajâ. Sampai andi' guru melahirkan seorang santri, sè anyama Zakaria Al-Ansori, sareng Ibnu Hajar Al-Haitami. Paham nggak, Pak? Jadi, sè sabbhâr. Ini adalah apa? Gambaran terhadap kita ketika mencari ilmu, sabbhâr, sabbhâr, sabbhâr. Meskipun abâ' malarat ngapallaghi, sabbhâr terros ngapallaghi. Ko' serrèng ngabâlâ ka sè mara carèta, ketika carètana bâdâ santrè lambâ' neng Ribat, Tarim, ketika la ta' apal, la bârâmpa taon neng Ribat, ta' ngapallaghi, ta' bisa, ngapallaghi Zubat, ta' bisa, ngapallaghi rè, ta' bisa, adâ', deddel. Akhirnya, santri ini amit terhadap Al-Habib Abdullah Syatiri, abahnya Habib Salim, "Bib, saya mau pulang, Bib. Saya sudah nggak bisa ngapalin di sini, sudah bodoh saya, Bib." Akhirnya, karena waktu dulu ketika ada orang tua tidak seperti sekarang, ta' ghi' setia. Asorodân lambâ', asorodân kanan. Asorodân kanan lambâ'. Akhirnya, ketika asorodân kanan, sareng Al-Habib Abdullah Syatiri tidak disampaikan terhadap anak tadi, takut mengganggu anak yang lagi belajar. Sorat tako' aganggu, polè HP. Bâdâ dong, apa? Tengah pilih giruan mendung nggawa HP ya. Ajâ sorat leka sareng Al-Habib Abdullah Syatiri lambâ' tidak disampaikan terhadap anak, tako' apa? Tako' aganggu. Polè HP. Dhâddhi, mon na' pondhuk neggu' HP, bhâdhânna bâdâ dinna', casing-na bâdâ dinna', wa' memori bâdâ dimma. Kadhâng sorbhâ jâ Jakarta, man-dimman. Dhâddhi, lakar ta' patot na' pondhuk neggu' HP. Di samping HP ghellâ' tadâ' manfaat. Andai kata sè neggu' HP bisa bisnis, nyaman. Arè enjâ'. Akadhi ajâm lakè', atellor ta' atellor, pon pakennin bân arè. Nah, jâ sèdhâ neggu' HP satèya. Dhâddhi sèdhâ neggu' HP rèya, akadhi ajâm lakè' satèya. Nah, dhâggi' tèngal andi' binè, andi' keluarga, tèngal andi' kalakowan, ajâm binè. Nah, bisa tellor. Satèya adâ' sèdhâ. Maka ta' patot. Wis, apa ngono. Terus, sareng Al-Habib Abdullah mau pulang. "Iya, Bib." "Ya sudah, tunggu dulu, ada surat dari orang tua kamu, dibaca dulu. Habis dibaca, nanti kamu pulang." Akhirnya surat bânnya', surat. Berapa tahun, ta' èbâghi bânnya' surat baca. "Sudah baca dulu, saya ke dalam dulu, nanti Saya izinin. Èbâca ka Syafi'i. Mulai di awal sampai ka budi. Bâdâ 100 sorat, oman, bâca, oke, buku. Akhirnya, lah, Abdullah keluar, dâ' Cong. "Gimana, sudah baca?" "Iya, Bib, sudah baca." "Gimana kata suratnya?" "Anu, Bib, kata orang tua sekian, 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 anu, Bib, sekian, sekian. Orang tua sekian, Bib, beli ini, Bib, terus ada tetangga gini, Bib, saudara sudah gini, Bib, anu, Bib, ponakan sudah gini, anu, Bib, anu." Wah, apal kabbhi di adâ' sampai ka budi sor, sensor. Terus saya dengar Habib Abdullah, "Enjâ' sih tak bisa ngapalagi Zubair." "Iya, Bib." "Lah, iyâ, ma' sensoran dari awal sampai budi apal kabbhi sensoran sini." Cengang dia nak kanan. "Iya, deh." Padahal maca sakejjhâ' sensoran, tapi bisa menyimpulkan sekian, sekian, anu, sekian, sekian, sekian. Burung jambâ. "Oh iya, Bib. Ambu burung jambâ apa ngapalagi Zubair bisa dhâddhi alim dhâddhi di budin." Dhâddhi sè dâ-padâ bân jiyâ. Sè dâ' maca WhatsApp, maca WhatsApp mana? Tapi jengok TV lah. Jengok TV. Pas tanya'aghi lagu-lagu dâ' ma film malam, carèta'aghi. Anu, sè duwâ' anu putus dâ' bân anu. Anu matè dah. Ketemu kabbhi wis dâ'. Anu duwâ' dâ' sekian, sekian. Harus sè bâri' san ro, pembantu ro. Adâ' matè lah. Harus sè ngèco' berarti anu, anu, anu. Apal kabbhi. Kèya pas tanya'aghi Al-Qur'an apa? Coba apa lagi? Apa? Nyengok film seneng sih deh. Ketika seneng masuk, cepet masuk, terekam. Ngacep lagi Qur'an, ruwet. Itu siapa lagi, Jan? Lan tanalu. Apa nemu mulai belambak, pakun saya kudu suha. Tak ada bau-bau. Paham? Padâ sè dâ' maca Qur'an, bân nyongngo' HP, bân nyongngo' TV ro padâ. Ketika sè dâ' ada mahabbah, ngapalagi seneng, ya seneng rè paksa. Paksa kaadâ', terros paksa-paksa, andi' rasa seneng ghâmpang. Dhâddhi tadâ' carètana sè dâ' rèya ngapalagi ta' bisa tadâ'. Belajar ta' bisa tadâ', kèng sengka. Sengka. Ya conto mon nyongngo' HP sè dâ' bisa èsimpullaghi kan. Nyongngo' kakè, sè ollè 2 arè dâ' masa bân film. Simpullaghi sè dâ'. Anu carètana sekian. Ya pokoknya carèta'aghi kabbhi sè lengkap carètana. Nah, rowa. Ghun molè tanya'aghi, dâ' masih molè carètana, carèta, anu kok sè molè sekian, sekian. Padahal sè abit la carètana. Sè tangghâl 1 Syawal carèta'aghi, dâggi' sè molè tangghâl 25. Anu, bâri' sekian, anu, anu. Yang terus ke pasar, anu, anu. Jadi kabbhi, apal pun. Ingat. Nah, iya, berarti kesimpulannya kita belajar bukan kita bodoh, cuman kita males. Paham? Ketika kita males, kita paksa, insya Allah bisa. Paham? Jadi semangat, sè dâ' makè sè dâ' dedel ta' bisa, malah apa terus semangat sè dâ' belajar, bisa. Engko' Ibnu Hajar, dan Ibnu Hajar, Ibnu Hajar dan ta' bisa, terus dipaksa-paksa jadi Ibnu Hajar Asqalani di Fathul Bari, wah. Apa sawah sih jadi di Fathul apa dia? Paham? Terus Al-Hikayah, di semangat, semangat. Tadâ' orèng budhu, tadâ' orèng ta' bisa, sè bâdâ males. Paham, jâ, Ka? Jâ, Ka, jâ. Seterus ilmu sè dâ' ibaratkan di waktu, setiap waktu mesti sè dâ' setia. Kesema. Wah, ya. Mak boleh beri lagi. Paham? Ilmu apa? Waktu mesti sè dâ' setia, waktu emas untuk belajar. Arapa kan sè dâ' kesibukan tadâ'. Sè dâ' sibuk, ta' sibuk setia. Mèkkèrna keluarga, ta' andi' keluarga sè dâ'. Mèkkèrna pèssè, mèkkèrna bisnis, ta' andi' bisnis sè dâ'. Mèkkèrna apa? Orèng sè dâ' pusing sè dâ', mon ta' andi' pèssè, tok. Itu dia, tok. Ta' pusing, dâ' mesti ollè pèssè, ta' pusing, nah, dâ' sè dâ'. Ya, pokoknya ta' andi' pèssè, nelpon, marè sè dâ'. Beres, urusanna beres lah. Ta' andi' pèssè, Pak, kèrèm, beres. Nah, tinggal anu andi' binè ta' bisa dâ' iyâ sè dâ'. Mon andi' binè, andi' ana', andi' lakè, ta' bisa dâ' iyâ, no. Pas nelpon, ta' andi' pèssè deh. Nelpon ka sapa? Ta' nelpon malaikat. Ta' bisa. Jadi sè dâ' fokus, dâ' fokus nyarè ilmu. Tadâ' gangguan apa-apa, alhamdulillah. Paham? Mangka sè dâ' ongghu-ongghu fokus, èman ketika nyarè ilmu sè dâ' ta' fokus. Tinggal anu, tinggal ta' bisa lah. Nah, bisa. Tunggu. Al-Hikayah, dhinèng carèta, ar-rabi'atu, sè nomer 4, ponapa Al-Hikayah? Fi tarkil haya'i, è dhâlem ningghâllaghi todus. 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 Fi tarkil haya'i, è dhâlem ningghâllaghi todus, ila talabil ilmi, dâ' ka nyarè ilmu. Ila talabil ilmi, dâ' ka nyarè ilmu. Fi tarkil haya'i, è dhâlem ningghâllaghi todus, ila talabil ilmi, dâ' ka nyarè ilmu. Cerita yang nomor 4 akan menjelaskan kita dalam mencari ilmu tidak boleh malu. Apa dhâbuna Rasulullah? "La yanalul ilma kullu mutakabbirin wa mustahyin." Ada dua orang tidak akan bisa mendapatkan ilmu. Yang pertama, yang takabbur, sombong. Apa orang sombong cari ilmu? "Ah, cè' engko' la tao." Nah, bisa kan dia? "Cè' engko' la tao. Paling ustad nerrangaghi tok. Ah, padâ tao." Sombong, ya. Terus di antara orang yang sombong mencari ilmu, mendengarkan kedua kalinya tidak seperti mendengarkan yang pertama. Mon sèdhâ nèngalaghi kedua, katello', pangoca', "Cè' rèng bâli' marè ra." Andi' pèkkèran dia berarti takabbur sèdhâ. Berarti tak akan mendapatkan ilmu. Yang kedua, kullu wa mustahyin, orang yang malu dalam mencari ilmu. Ta' ollè dus-todus, todus rè bâdâ tempatna. Ta' ollè kor todus, apa todus, conto. Arapa ta' nyabis ka kèyaè, todus. Apa sè todus ka kèyaè? Arapa ta' nyabis, todus. Ngèco' neng kèyaè, enjâ'. La nyala kèyaè, enjâ'. Apa sè todus? Lantaran andi' pèssè. Enjâ' la kèyaè. Kèyaè ta' kèra ngarep pèssè sèdhâ. Sè penting aca abis. Dhâddhi sèdhâ mon ambu satu saat, cè' pas èlang compet bu ini èlang, ya. Compet bu ini èlang, ta' temu dâ' sèdhâ. Dhâddhi mon ambu satu saat, alakè otabâ abinè aca abis. Ta' osa sèdhâ ngibâ bherrâs, ta' osa ngibâ nasè', ta' osa ngibâ pèssè, ngibâ apa. Aca abis. Terutama engko' ta' bhuto jâ' pèssèna sèdhâ. Palèng salamma 50, 100 palèng bânnya'. Warung asa bânnè bânnya'. Belum pecah abis 100. Tènèng kabelli mènnya' satèya ollè duwâ'. Paham? Dhâddhi sèdhâ mon sèdhâ suatu saat ambu, patao todus ya mon sèdhâ nyala. Todus ya mon sèdhâ ngèco'. Todus ya mon sèdhâ car-pacaran. Todus ya mon sèdhâ alako maksiat. Todus ya mon sèdhâ aganggu orèng. Mon pon aca bisa ghu ta' andi' pèssè todus. Entar aca abis, ta' osa ghi' andi' pèssè, ta' andi' pèssè, entar aca abis la. Ta' osa ta' andi' pèssè, na' todus ya, anu. Apa sè todus? Paham? Entar, entar, entar. Dhâddhi, mon nyarè èlmo, ta' ollè todus atanya. Maksud ta' todus ya, sèdhâ atanya, meskipun sèdhâ towa'an, ka sè bâbâna sèdhâ, sekiranya mampu tanya'aghi. Ta' osa kita gengsi, "Oh, polana lè' kellas la. Oh, polana orèng dimma. Oh, polana alumni dimma." Kita tanya ta' pas todus la. Jadi, jangan membeda-bedakan siapapun, sè penting manfaat apa? Unzur ma qila wa la tanzur man qala. Kita melihat apa yang dikeluarkan dari mulutnya, jangan melihat siapa yang punya mulut. Mon ajhâling sapa sè andi' colo', ta' dâ' marè sèdhâ. Sampè' sèdhâ ghi' dhâddhi fanatik, fanatik buta sèdhâ. Oh, mon kèyaèna sè ngoca', mantep, sami'na wa atho'na, makè pas sala. Betul, Mat? Cebut, cebut, cebut. Matang gue BMB, BMB dong, BMB. Hah? Kobong. Wis. BMB kobong. Gini kobong. Kiba kau mak boleh. Mari. Apa ghellâ' can ko? Dhâddhi, bânnya' orèng sè fanatik. Fanatik apa? Mon bânnè ghuruna sè ngoca', "Makè apa bhender?" Adâ' la. Mon ghuruna sè ngoca', "Makè apa sala?" Nah, rèya bahaya. Dhâddhi jhâ' fanatik buta. Oh, mon ormas, makè apa sala. Mon ormas dhibi', makè apa sala èbhilâ mati-matian. Mangkana ko' messen ka sèdhâ ya, kèdingngaghi tang oca' rèya. Satu saat sèdhâ dhing ambu, dhing ambu. Kakè neng ormas apa bhâi ta' osa dhâddhi dâ'-pangadâ'. Nah, ta' osa dhâddhi dâ'-pangadâ'. Ta' osa dhâddhi katowana sakèyan. Wis la neng-enneng. Akèdhi engko' rèya, engko' rèya ta' maso' ormas, ormas ta' maso'. Kèng engko' rèya NU, NU. Cuman NU ta' kalambhiyân. NU ta' noro' anggota. NU ya NU, kan NU ngajhâr. Cuman apa sè NU kok èkalakonè ngajhâr, dakwah, kan NU, tahlilan, kunut, dan seterusnya. Ta' osa dâ'-mangadâ' sakèyan. Ta' osa, tang pessen ka sèdhâ suatu saat ketika sèdhâ ambu, ta' osa dâ'-mangadâ'. Neng-enneng. Ta' osa ghi' terro èyakon orèng, oh, marè ngoca' NU, wah, kalambhiyân, wah, ta' osa. Ta' osa, ta' osa noro' ormas apa, neng-enneng. Pagghun NU, NU, karena kita punya orang tua, guru-guru semua NU, maka harus NU. Cuman jhâ' fanatik buta, ketika salah, ya salah lagi lah. Kita bener-bener. Mangkana orèng sè fanatik buta kadhâng sè asaragaman, loh. Sè asaragaman. Makè sala, bela-bela jadi ya. Pokok tang pessen ka sèdhâ, ta' osa maso' ormas sakèyan, ormas sakèyan, dhâddhi katowana sakèyan, wis la. Mentokka sèdhâ dhiyân bâdâ alumni, dhâddhi katowa alumni bhâi. Ngurusin alumni bhâi, ngurusin pondhuk bhâi. Ta' osa ghi' ngurusin sakèyan, apa sakèyan, ta' osa. Sudah cukup ketika kita mengaku NU apa? Pengajian NU, tahlilan NU, kita dakwah NU. Kan NU kan dia kan? Misi daripada Syekh Hasyim, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Ngisi dia lah. Kèngèng tang ngoca' rè. Jhâ' fanatik buta sih. Hatta sampè' engko' dhibi' suatu saat mon ngoca' tang colo' sala, jhâ' toro' bisa. Jhâ' toro'. Contoh. Ustaz Irul, gonceng Tad Latif. Nah. Alle, pas gonceng Tad Latif deh. Terus gonceng Tad Latif, gitu. La kecuali Rahmat ya, tadâ' mobil. Rahmat ya, dâ' iyâ. Ghi' bâ' ta' arapa nyaman darurat. Mon ghi' bâdâ mobil, ghi' normal lah, ghi' bisa nyarè mobil, ghi' anu pun, helm, ta' ollè. Mon darurat, ad-daruratu tubihul mahdhurat. Ketika cè' darurat, ta' ollè, ya, kadi' sè dâ' matè akan bhâthang ollè. Man bâdâ bhâthang sè dâ' matè, ya. Tapè bânnè pas sampè' kennyang rowa, rowa bânnè darurat polè, rowa. Sè koca' darurat, sè dâ' matè ngakan bhâthang sakèrana bân sè dâ' ta' kalowar, dâ' iyâ maksod darurat. Dhâddhi, karo ngakan sakonè', sakèrana abâ' apa? Abâ' ta' matè, wis ambu jhâ' sampè', iyâ bânnè darurat polè, ta' bun kennyang maksudnya. Artinya sè ollè ngakan bhâthang bânnè pas sampè' kennyang, bânnè, paham? Arè polè bânnya' sala orèng otang ka bank. Arapa darurat, Kèyaè, otang ka bank, Kèyaè? Apaan sè darurat? Cè' sè dâggi' seggher odi'. Kecuali sè ta' ollè pèssè, matè sè dâ' mon ta' otang ka bank, baru darurat. Dhâddhi bhidhâ'aghi bainal hajah wad darurah. Bâdâ hajat, bâdâ darurat, bhidhâ. Mon darurat mau ta' mau, arè darurat. Mon hajat cuma butuh. Paham? Dhâddhi mon karo sekedar hajat, hajat apa? Ngakana bhâthang kèng hajat kebutuhan. Yâ, ta' ollè. Paham? Kecuali darurat, cè' darurat, ya. Darurat sampè' apa? Membahayakan nyabâ, nyaman darurat. Kadang kitab jhughân sè ngakan bhâthang ollè, cuman sekedar apa? Sekedar nyabâ ta' kalowar, itu titik. Paham? Bânnè pas kabbhiyâghi bânnè. Man bâdâ bhâthang. Masa' bhâthang, man bâdâ bhâthang sapèrèng, pas kakan sapèrèng bisa. Bânnè, ta' ollè iyâ, Pak. Jadi ketika mencari ilmu tidak boleh malu. Jadi ada dua orang tidak mendapatkan ilmu, satu yang mutakabbir, sombong, yang dua orang yang pemalu. Qala adhâbu Ibnu Attar, bhâsa Ibnu Attar. Qala adhâbu Ibnu Attar, bhâsa Ibnu Attar. Qala adhâbu, dâ' kadhâbu, qala Syekhu ila akhirih. Dhâddhi, qala Syekhu ila akhirih, dhâddhi maqul qaul daripada qala Ibnu Attar. Qala ma'nan qala adhâbu asy-Syaikhu, pasèra Syekh Imam Nawawi. Langsung asy-Syaikhu pasèra Imam Nawawi. Sè maksud Imam Nawawi. Qala adhâbu asy-Syaikhu, pasèra Al-Imam Nawawi. Imam Nawawi urusan kitab Majmu'. Majmu' ro, è attas bun kanan ro. Nambah jilid jo. Ngaruwa. Sè andi' kitab jâ, Imam Nawawi. Majmu' è attas kanan, bun kanan attas. Al-Majmu'. Kitab Imam Nawawi. Qala adhâbu asy-Syaikhu, pasèra Imam Nawawi. Adhâbu dâ' ka lafat, "Falamma kana umri," ila akhirih. Jadi ngakhirè. Carèta rè, ha? Carèta orèng mondhuk lambâ'. "Falamma kana," maka dâlem samangsana bâdâ, "umri," ponapa omor kaulâ, "tis'ata asyara," panèka 19, "sanatan," apana taona. Omor mana ada ya ollè, oke, Pak Lepper. "Falamma kana," maka dâlem samangsana bâdâ, "umri," ponapa omor kaulâ, "tis'ata asyara," panèka 19, "sanatan," apana taona. Qadima, maka abhâkta. Rabu maksudnya. Rabu. Qadima, maka rabu dâteng. Bi kalabân abhâkta kaulâ, iyâ. Bi kalabân abhâkta kaulâ. Qadima, maka rabu. Rabu, rabu, dâteng, dâteng, dâteng. Bânnè labu. Ki kopèngnga sala sih. Imam Nawawi labu jadi. Sapa gua lambâ' tawana maknain, itu aja. Wal khinziru bân celleng. Celleng. Wah, bânnè anu jâ, bânnè carèta fiktif jâ. Kok tawana makna lambâ' itu aja. Ngaji kitab. Khinziru celleng. Soro jâ polè celleng. Di Mesir Salib. Wal qadima, maka rabu, bânnè labu, ghi. Wah, carètana Imam Nawawi labu jâ. Bi kalabân abhâkta kaulâ. Walidi, pasèra rèng seppo kaulâ. Ila Dimishq, ka daerah Dimishq. Sebelum Suriah, ya. Ila Dimishq, ka daerah Dimishq, sanata tis'in, è dâlem taon 9, wa arba'in bân 40. Sanata tis'in, è dâlem taon 9, wa arba'ina bân 40. Wa arba'ina bân 40. Setiap masa apa? Masa apa sih? Masa apa? Lagi bukan apa? Hah? Pasok. Sukon? Sukon apa? Hah? Hah? Jagung terus? Encalè dâ' bânnè. Hah? Sapa sè masak? Ta' masak, saya terus kemekes ya, tapi mon masak lah. Sapa sè ngakan? Saya anu, Ki. Jumat ya, kemekesan Jumat sih. Libur, ah? Jumat ya. Mana belanja sih? Pokok ngurus sudah viral harus kemekesan belanja. Pengaruh ya dia. Nah, kabin tanggal 14 itu. Tanggal 14, 15. Jadi, niki bâdâ salameddhâ. Niki kabinna tanggal 14, 15. Salameddhân, buka bersama. Napa lagi hadroh? Du'aaghi, du'aaghi, ah. Pemberi santet du'aaghi. Moga-moga dhâddhi judhu dhunnya. Amin. Kaulâ Tad Latif sakalèyan. Sakalèyan, ah. Mumpung. Terus. Ila Dimishq, dâri Dimishq, sanata tis'in, è dâlem taon 9, wa arba'ina bân 40. Jumat, bilâ Jumat, marè Jumat mangkat. Ya Latif. Sanata tis'in, dâlem taon 9, dhâddhi jhâ' bit-abit, ya. Marè bisa masak, marè Jumat mangkat. Sanata tis'in, dâlem taon 9, wa arba'ina bân 40. Fasakantu, maka apa? Sakana neng-enneng ma'nana, tapè ta' apa lah. Fasakantu, maka neng-enneng pas kaulâ. Al-madrasatar rawahiyah, dâ' ka madrasah rawahiyah, nyamana madrasah. Yang kedua, pondhuk sarang, pondhuk apa hadir. Al-madrasatar rawahiyah, dâ' ka madrasah rawahiyah. Kemudian saya menetap di satu madrasah yang namanya Madrasatur Rawahiyah. Jadi, carètana dhiyâ, dhâbuna Imam Nawawi, ketika saya umur 16 tahun, 19 tahun, saya dan ayah saya, saya dibawa oleh ayah saya dâ' negara Dimishq di tahun 49 Hijriah. Kemudian saya menetap, artèna mondhuk asakola neng madrasah Rawahiyah. Paham jâ' sè paham, paham? Jadi umur 19 tahun, Imam Nawawi rabu dâ' ka kota Dimishq. Tahun berapa? 49 Hijriah. Kemudian menetap neng madrasah Ar-Rawahiyah. Nyamana madrasah, paham? Wa baqaitu, bân nettep pasèra kaulâ. Sintaini, è dâlem zaman 2 taon. Sintaini, è dâlem zaman 2 taon. Sintaini, è dâlem zaman 2 taon. Lamma dha, ta' pernah nyabâ' pasèra kaulâ. Jambi, dâ' ka lèng-pèlangan kaulâ. Lamma dha, ta' pernah nyabâ' pasèra kaulâ. Jambi, dâ' ka lèng-pèlangan kaulâ. Jambi, dâ' ka lèng-pèlangan kaulâ. Jambi, dâ' ka lèng-pèlangan kaulâ. Ilal ardi, dâ' ka bhumè. Selama saya menetap di Madrasah Rawahiyah 2 tahun tak pernah tèdung. Tak pernah masalpa'. Tèdung, tèdung toju' la. Iyâ. Mon sèdhâ selama 4 tahun, insyaallah nyang tèdung. Padâ, ya. Lam adha' ta' pernah nyabâ' sèra kaulâ jambi dâ' kalèng-pèlèngan kaulâ ila ardi ka bhumè. Jadi selama 2 taon ta' pernah tèdung, cèthak èsabâ' ka bhumè, ta' pernah. Jadi dâlem tèdung toju' kan. Kèdua. Cè'. Selama 2 taon. Bu. Jadi sè dâ' kadhi, ya, Imam Nawawi, ta' osa abit-abit mondhuk, sataon alim jadi. Mbah kadhi Imam Nawawi. Pas ta' tèdung, ta' osa nyabâ' cèthak. Jadi pondhuk la kan bâdâ terakhir ya, pondhuk bâdâ terakhir. Ya pondhuk dhiyâ ta' ollè nyaman ghâllu, ta' ollè nasè', ta' ollè nyaman ghâllu. Pola mbâ' sarang, kèrèman dâng korang, sarang. Sampè' suatu saat engko' serrèng ajhuwâl kaos. Kaos sè arghâna lambâ' engko' mellè dinna' 100.000, èjhuwâl 30.000. Ghâbây apa? Ghâbây jhâjhân. Tang kèrèman deh, mon èbârengin, kan kèrèm sabulân, 350 kèrèman. Sabulân. Bânnè 350 kènè' sè dâ' uang jhâjhân laèn. Bânnè. Dhâddhi 350 sabun mellè dhibi', ngakan mellè dhibi', apa? Wis. Sabun mellè dhibi', ngakan mellè dhibi', kabbhi kabhutowan dhibi'. Arè ting, karè kabbhi, karè bârâmpa? Karè 20.000. Ting rè kabbhi kabbhi. Karè 20.000. Ya sabbhâr, dah, sabbhâr. Pokokna 350 cokop ta' cokop, apa cokop. 350. Masih ada kan bisa nelpon boleh. Nah, terus amassa', massa' dhibi' lambâ'. Ta' cokop, bânnè senneng amassa', kok kèng ta' cokop sè. Dhâddhi massa' dhibi'. Bâ-kombâ, bâ-kombâ dhibi'. Nah, boleh. Belajar, belajar, ah. Bânnè karo dung-tèdung lambâ' belajar. Sampè' dhâddhi anggota Bahtsul Masail neng sarang. Belajar sampè' kol 3, sampè' kol 4. Tèdung, marè sobbhu, marè sobbhu tèdung polè. Belajar, lem samalem belajar. Mangko nyaman bisa deh. Mangko tao langsung maca kitab deh, langsung maca kitab. Bânnè ya, sara. Dhâddhi rèng pondhuk sara dhiyâ. Kèng ta' bisa, mangko pas ta' tèdung sakalè kadhi Imam Nawawi rè. 2 taon cèthak ta' sabâ' ka bhumè sakalè, kan ta' bisa. Terros tèdung bânnè pas kasor lambâ'. Tèdung è dâlem pondhuk. Enga' kok, è dâlem pondhuk tèdung lambâ'. Ro alama' matras ro. Tèdung. Sarong ghân duwâ', è attas tong, è bâbâ tong. Duwâ' salimot. Kadhi pocong. Iyâ, tang katèdungan neng dâlem pondhuk, neng pondhuk tang katèdungan. Rata-rata tèdung è dâlem kamar rata-rata. È dâlem pondhuk tèdung malem. Tèdung pondhuk. Wa kana bân bâdâ. Dhâddhi sè las-mellas è pondhuk, rit-irit, dhi' pèssè. Karena kamellesan bâdâ è pondhuk, suatu saat dhâddhi carètana sè, "Oh, lambâ' pondhuk kadhi dhiyâ, na'. Oh, lambâ' pondhuk orang kakorangan. Oh, lambâ' pondhuk sekian." Iyâ ngakan, kasokanna Pangèran, colo'na na'-kana' pondhuk rè dhi' tomang. Dâlem tomang, maso' kabbhi. Dhâddhi mon ngetes nyaman ta' nyaman, jhâ' ngangghuy colo'na na'-kana' pondhuk. Rosak. Tad Latip bengko etes, nyaman ta'? Saè. Jhâ' Tad Latip soro ngetes. Makè apa-apa nyaman ka colo'na. Tingkakan bengko ameng. Wah, colo'na pondhuk ya, ta' bisa. Dhâddhi engko' mon ngetes, kakenan è lowar, ta' bisa ngetes bhâreng na'-kana' pondhuk, kodhu tes dhibi'. Lha jhâ' kasokanna Pangèran, è pondhuk rè apa bi' nyaman? Ngakan apa bi' nyaman? Kasokanna Pangèran, ah. Engko' lambâ' è pondhuk jiyâ bâdâ nyaman, bâdâ nyaman bun pagi, iyâ nyaman tè'lan. Nyaman luar biasa, lambâ'. Engko' tinggal pondhuk nyoba sabbhân. Ma' ameng rassana kopi. Kan nyaman. Berarti la karena sareng Ghustè Allah, è pondhuk sè dâ' èberri' panyaman kabbhi, alhamdulillah sih. Tempe nyaman, dhiyâ nyaman, nyaman kabbhi. Kecil dâpa' ka roma, kan biasa kan? Wajah biasa, anu biasa. Padahal è pondhuknya nyaman. Jhâ' sè rezeki è pondhuk, rezeki èberri', sè èberri' ketika engko' bâdâ sè keluar. Dhâddhi kèr-pèkkèr lambâ' è pondhuk èberri' nyaman, pèssè ta' andi'. Setiap pèssè andi', èberri' ta' nyaman. Aruwet kèya. Dhâddhi pèssè andi', mellè apa kok bisa, ngakan apa bisa. Tapè èberri' ta' nyaman. Adâ. Lambâ' è pondhuk pèssè ta' andi', èberri' nyaman. Berarti kan adil Pangèran, ah. Dhâddhi sè ta' osa terkejut, "Oh, soghi kèna ngakan sekian nyaman." Nyamanan sèdhâ. Aro kaya jhelling neng YouTube apa nyaman kakanan, nyamanan sèdhâ. Sabbhân Jumat ngakan, areng-bhâreng nyamanan sèdhâ, nè'matan sèdhâ, ta' parcajâ sèdhâ kè. Nè'matan sèdhâ, la YouTuber ngakan, ngakan sekian juta, nyamanan sèdhâ. Nè'matan sèdhâ, karena sè nyaman deh pada hakikatnya bânnè kakanna. Tapè èbher, paham? Dhâddhi, apa, sakalangkong ka andi' èbher saè. Mong èbher pondhuk, èbher tomang. Wa kana bân bâdâ kuti pana padhârân kakowadhân kaulâ. Wa kana bân bâdâ kutiba padhâ'ârân ka kaulâ, kaulâ fiha è dâlem Madrasatur Rawahiyah Jirabata. Khabar kana jirayatal madrasati, ponapa jhâtana madrasah. La ghairu, sobung polè. Jirayatal madrasati panèka jhâtana madrasah, la ghairu, sobung polè. Terus yang saya makan selama 2 tahun, apa? Jhâta tok. Ta' rèng mon sèdhâ ghi' ngekos ghi' ajhâjhân. Ghi' bâdâ mo'-amon. Arè enjâ' jhâtan. Ajâ' saarè du kalè, saarè du kalè ta' ajhâjhân, ola ajhâjhân, ola ngakan, ola ngènom apa. Pokokna jhâtan tok marè. Jadi selama 2 tahun ta' pernah nyabâ' cèthak ka bhumè. Ya, sè èkakan cuman jhâta neng madrasah tok, ta' nambah sakalè. Nah, la kan kodhu bâdâ tarakat sih, kodhu bâdâ tarakat. Las-melas sakonè' è pondhuk ta' arapa. Dhâddhi, tinggal dhâddhi carèta sih, deh. Oh, lambâ' è pondhuk kok sekian, lambâ' dhâddhi carèta. Mon nyaman tok ta' nyaman, lah. Wa baqaitu bân nettep pasèra kaulâ. Aktsara, dâ' lebbi bânnya' min syahraini daripada 2 bulân, aw aqalla atau lebbi sakonè'. Aktsara, dâ' lebbi bânnya' min syahraini dari 2 bulân, aw aqalla atau lebbi sakonè'. Sesudah saya menetap sekitar 2 bulan lebih atau kurang, iyâ bhâsana. Sampè' engko' bâdâ dissa', ta' kèra ollè 2 bulân lebbi otabâ korang, iyâ bhâsana. Paham jâ, kadhâ'? Kan 2 taon sè neng-ennengan. Sè mondhuk 2 taon. Tapè ta' kèra engko' ollè 2 bulân neng dissa', baru mondhuk ghi' ollè 2 bulân lebbi otabâ korang, iyâ maksudnya. Lamma qara'tu, è dâlem samangsana maca pasèra kaulâ fit Tanbih, è dâlem kitab Tanbih. Dhâddhi lambâ' rèya santrè sè maca, ghuru coma nètènè lambâ'. Nah, rèya. Mangkana Imam Nawawi sè maos ketika ngajhi ka ghuru, ghun èkèdhi' sèdhâ ngèdingngaghi. Èkèdhi' ngajhi-ngajhi biyasa dong, ngajhi engko' kitab, berarti santrè sè maca, ghuru sè mèrengngaghi. Lah, kadhâ' iyâ metode ajhâr iyâ. Wis, satèya mon sèdhâ maca ta' tam-hatam. Lamma qara'tu, è dâlem samangsana maca pasèra kaulâ fit Tanbih, è dâlem kitab Tanbih. Sè èbâca ropana, "Yajibul ghuslu min ilajil hasyafati fil farji." Ropana dâpa' ka bab, dhâddhi ketika engko' ollè 2 bulân, engko' maca kitab ka tang ghuru, dâpa' ka bab, "Yajibul ghuslu min ilajil hasyafati fil farji." Ma'nan yajibu wajib. Al-ghuslu ponapa mandi rajâ, min ilajil hasyafati, daripada mamaso' hasyafah, helm. Fil farji, è dâlem farji. Dhâddhi ketika dâpa' dâ' bab mon hasyafah neng lakè' maso' dâ' farji neng binè' wajib mandi rajâ. Nah, ketika dâpa' ka jiyâ engko' bab iyâ, a'taqidu. Nah, iyâ. Ngayakinaghi pasèra kaulâ. Anna hadza, dâ' saongghuna yajibul ghuslu min ilajil hasyafati fil farji. A'taqidu, ngayakinaghi pasèra kaulâ, anna hadza, dâ' saongghuna yajibul ghuslu min ilajil hasyafati fil farji. Ghorghorotul jaufi panèka keronconganna tabu'. Tao keroncongan, ya? Calorot, mon lapar. Amonyè. Apa ca' Madhurâ? Hah? Ca' Madhurâ napa? Atau mon sèdhâ mon amonyè mon lapar, calorot. Apa nyaman? Ya, keroncongan. Terus, ghorghorotul jaufi panèka keronconganna tabu'. Apa keroncong tabu'? Oi. Oh, jadi madaiin, ya wayan. Lèng bâtèlèngan sambi. Èseddhot kabbhi kancana. Pas rèng lakè' abhâkal nasèdhâ burung, lho. Tang bhâkal awayan dâ' iyâ, can. Bâgina rèng binè', ya. Tuh, Bin. Burung rèng lakè', waktu congngo' lagi jadi bentang, pas awayan. Nah, dâ' tang bhâkal kena. Anna hadza, dâ' saongghuna yajibul ghuslu min ilajil hasyafati fil farji. Ghorghorotul jaufi panèka keronconganna tabu'. Wis, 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 dâpa', dâpa'. Wallahu a'lam bishawab. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna. Waffaqi ahlana wa qarabati lana fi dinina. Ya Allah, berikan ilmu yang manfaat dan beritahukan apa yang manfaat, ya Allah. Kami dan sahabat dan juga kerabat tentang agama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat.